kita bakal ini 1 ekor ayam guys, kita angkat. Tugas angkat dulu guys. Wow, ada kepalanya iu. Guys. Kita makan pelan-pelan guys, jangan kayak orang lorpa. Ya kan segmennya lorpa. Lorpa. Terus ditambah sambelnya, tunjukkan sambel ininya. Sambal cocok. Cocol, menjadi cocol kayak Lucita lu. Kan udah cinta Luna bos. Enggak. Ini ada manis. Aduh, mantap. Nih guys. No. Kok main? Halo guys, kembali lagi bersama Altagara TV. Kali ini kita akan Segmen Lorpa. Jadi kita akan mukbang 1 ekor ayam kampung. Enggak kamu. Ya, Jadi ini ayamnya dibakar dan yang masak itu siapa? kita berdua. Ini nih guys. ya. Jadinya kita bakal mukbang dan ditambah dengan bon cabe. Bon cabenya ini kita apain? Kita apain? Kita taburi lah. Ya kita game intinya. Gamenya apa kita masih mikir juga abis ini. Untuk mandi. Pokoknya yang kalah guys, nyuci piring guys. Enggak. Yang kalah itu kita bakal nambahin di piringnya itu bon cabe. Bon cabe. Oke. Udah, ayo kita makan mana nasinya. Oke, stop dulu. Oke, jadi gamenya itu truth and dare, order. Jadi kayak kita tuh bakal, siapa yang kalah itu bakal milih kejujuran atau melakukan. Jadi kayak gitu. Jadi yang daripada bohong, mendingan kan melakukan, yaitu menambahkan bon cabe level 10. Oke? Oke. Ya jadi kita mulai dulu. Ya. Sampai empal. Ya bukannya kertas batu penting. Kan sebetulnya itu susah. Enggak breng. Astagfirullahaladzim. Kamu. Oke, apa? Oke, milih. Terus Ya pertanyaannya dulu. Pertanyaannya. Di pertanyaan, Mat. Oh, tunggu dulu. Jangan makan, lihat sini kamu keluar kamera. Nah, pertanyaannya kan. Iya kamu Zai. Nanya Zai. Tunggu dulu pertanyaannya. Ya kalian bekerja sama. Ayo, Pak. Kapan terakhir kali ngupil? Jujur. Masih kayak gitu ya Allah, ya tadi pagi dah. No. Di depan umum maksudnya. Kemarin. Sudah. Ya udah. Ayo, Udah gitu yang kan? ini belum masih. Oh iya aku. Iya. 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 Anu. Loh kalau gini, kalau aku sudah jawab jujur ke Rizal, tapi di ini aku nggak bisa jawab jujur gimana? Ya harus Terus ini. dibayar lah. Enggak, sudah. Ya udah, Udah udah. ayo makan. Makan sekarang dulu. Makan pagi. Oke. Baru. Siap. Kita bakal ini 1 ekor ayam guys, kita angkat. Tugas angkat dulu. Wow, ada kepalanya iu. Guys. Kita makan pelan-pelan guys, jangan kayak orang lorpa. Segmennya lorpa. Lorpa. Terus ditambah sambelnya, tunjukkan sambel ininya. Sambal cocok. Cocol, menjadi cocol kayak Lucita Luna. Cinta Luna bos. Enggak. Ini ada manis. Mantap. Nih guys. No. Enggak mau. Ayo kita dimotong. Kamu aja. Ditambah nasi guys. Nasinya anget guys, mukanya lo anget. Gak apa-apa. Lorpa 52 gitu. Aku enggak loh. Enggak begitu guys. Wow. Amazing. Amazing kan? Kalian harus coba. Kita kasih tahu ya harga ayamnya ini berapa.
ini mentahnya itu satu ekor gini di pasar di Madura itu 70.000. Sebenarnya kalau ayamnya tuh kurus mungkin 50.000 ya. Ini karena montok. karena Indah hoy. Indah Hoy jadinya tuh 70.000. Jadi terjangkau banget, bisa makan bareng-bareng. Ini sebenarnya bertiga nih sebenarnya bisa habis ya kalau sini yang kalanya nih kepotong terus. Udah ayo main game lagi. Kalau aku sudah kalah tinggal kalian shoot dulu. Maksudnya? Ya. Kayak aku udah full order, nanti ulang lagi. Yo. Kamu kalah. Vin, pertanyaan Vin. Truth or dare? Ngomong dulu Oh, ya. milih. Kalpa milih cewek yang kuliah atau cewek gak kuliah tapi cantik kurus. Kalau nggak bisa jawab ini. TikTok. Ini aja. Banyak lah. Berarti aku ngasih ya. Oh, yang enggak iyalah, Iya. nggak usah pertanyaan kalau di sana. Tuh kurang terus. Tunjukin ke kamera. Tunjukin. Terus banyak. Terus. Terus. Enggak. Ya pura-pura aja dia Pura-pura. sebenarnya dia Pura-pura. suka pedes. Pedes guys. Pura itu guys. Amazing guys. Ya wah empuk banget guys. Wah seempuk kasur. Wah. Nah itu guys. Alah itu bang. Ini kamu tuh keluar kameramu. Enak guys. Mampus. Masuk backsound. Habis backsound. Sorry guys, ada Adiknya. adik. Deng. Jadi sebelah sini nggak ada yang makan. Ini sih. Ntar ini belakangan. Indoy. Mendehoy. Oh kulitnya guys. Oh, tapi aku gak suka kulit. Skin. Ini kok susah ya ngambilnya tuh. Terus aja mantranya tuh paling. Ayo sekarang Rizal. Gak usah sok polos tuh. Pokoknya jangan yang masalah cinta dong. Kalau Nggak tahu. Aku yang jawab. pasti ujung-ujungnya itu. Jangan ada nama Iya, aku orang. tahu. Mm-mm. Aku tahu. Ayo, udah dulu. Oh, Ayo. kamu aja dulu. Aku habis. No. Boleh minum. Nggak boleh minum aslinya. Mm. Ayo, Rizal. Deg-degan. Ini kan apa? Kamu Loh, tadi kata kamu. Oh, aku belum mikir, aku kira kamu tadi. TikTok. Wes, siapa sekarang yang kamu suka? Kan nggak boleh nanya nama. Gak boleh. Nggak boleh. Ya inisialnya aja. Ini dong ya. Duh, Apa? inisial ntar doh. Jangan, Jangan. jangan gitu. Udah ada apa-apa dulu. Rizal pengen nikah di umur berapa? Oh iya. Di aku dulu ini. Sesungguhnya itu kan umur 26. Nah, sudah jawab ya. Satu lagi apa? Aku lah. Belum. Orang calonnya. Tipikalmu Cewek kayak apa? cewek kayak apa? Pokoknya itu harus beriman kepada Tuhan Yang Maha Esa. Amin. Terus pintar ngerawat anak-anak. Sudah punya anak. Asik Terus sayang sama keluarga dan pintar ngurus suami. Itu cukup penting. Oke, saya nonton yang kriterianya Kak Lila. Harap DM. Hubungin di sini nih. Udah harus pakai semua Dah. sekarang. Tidak boleh kan tidak jawab, Pak. Biar challenge. Talentnya kalah. Enggak. Biar challenge. Astagfirullah. Udah belum? Aduh. Ya Allah. Curang. Dia curang Curang, kan guys. dosa game sekarang. Kalah games. Orang enak, Rek. Enak dasmu enak. Degan diminum. Mampus sampai. Dicocok, guys.
Oh, no, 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 no. Coba apa ini? Kok lihat? Wow, kepalanya tuh guys. Wow guys, wow guys, wow. Selesai, Pak. Ini cepat sih. Cetok. Maksudnya cetok itu anu guys. Apanya anunya ini nih guys, nasi guys cetok. Kentong jangan lupa panjang. Ini buat resell. Biar tidak dijomblo. Biar tidak jomblo guys. Jomblo itu free guys. Free hati. Ya, aku juga jomblo, Alfa jomblo. Selamat guys. Entah masuk ya. Cetak, Sar. Oh, no. Cetak, semangat. Udah pintar itu guys. Etak guys. Nih, sang kalah sekarang makan kepalanya ayam ya. Makasih. Tuh guys. Makasih. Buat teaser aja biar Saya dari dulu dipanggil kepalanya ayam guys. Kenapa? Ya, tahu sendiri lah. Kenapa? Karena kayak ayam. Tolong ketawa lu. Gini guys, bapaknya Risa itu. Hah. Jangan guys. Aduh. Kamu yang mancing selalu. Aku tidak mau. Salah. Aku tidak mudeng dari tadi. Aku mundang masalah. Undang. Kamu sering mancing. Ini lehernya nih guys. Gel itu mah ini. Kena seafood. Ala itu guys. BTW yang paling suka ayam nih ini. Misal suka. Entah. Oh, no, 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 no. Aku ya bisa makan tapi enggak maksudnya lebay kayak Alfa. Ya betul. Aku kalau guys, insya Allah satu itu bisa habis. Tuh guys, ini montengnya guys. Kecilnya sih. Bang kuat itu. Mau kuat dah. Kuat. Kuat tahan lama. Oh ini bikin stamina guys, tambah stamina tuh guys. Kalau lari gitu kan. Dia juga suka guys, ini Fa. Betul guys. Ini nanti Ayo videonya mungkin lagi anu aduh. Terus order. Sekarang aku lagi ya. Ya. Enggak ya. Ini udah dikasih ban cabe. Gak apa-apa. Enggak Banyak. Itu banyak Vin. ya. Ayo mana pertanyaannya? Aku tunggu. Ayo Fa, kamu dulu Fa. Ya Allah, Kamu astagfirullah. selama pacaran. Ya udah gak usah bahas itu, yang penting aku sudah jawab. Ya, sekarang di share. Oke. Tunggu dulu. Kok Riz? Loh kan aku sudah jawab. Ayo Fa, boleh sekarang ya. Apa? Fit, kamu Fit. Yang susah gitu tuh pertanyaannya Fit. Sekiranya makan pun Mantan cabai. tersayang. Harus jujur. Saya nggak boleh. Udah gak apa-apa kalau sekarang kamu sudah menyangkut hubungan. Ayo. Oh gitu berarti kalau aku gak boleh anu loh bawa cinta loh ya. Kurang ajar. Ayo Pon sensitif itu. kasih tahu namanya. Ya. Dia hari susah lah kalau mancing aku. Ya ada. Gak ada. Aku agak satu. Ada yang indah hoy, yang bohai. Yang mentok. Oh, no, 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 no. Tantangan aja. Hmm? Tantangan aja. Ya udah makan itu tuh. Gimana Ben? Tantangan aja. Daripada nanti ditangkap. Terus banyakin. Kurang. Nggak apa-apa. Sudah kurang tambah banyak. Ada guys. Ini tantangan malah suka guys. Seharusnya jawab ya Sel. Aku jawab. aja berani jawab. Nggak apa-apa. Sebenarnya ada tuh guys, montok orang kayak ayam ini. Oh. Indah hoy guys. Depan belakang kayak gitar. Enggak deh. Enggak juga ya. Oh ya guys salah berarti.
Daging ini guys. Ini kita gak ada yang minum ya kecuali Alfa. Pokoknya ntar nyuci piring itu guys. Ambil. Alay. Aduh, gini man. Kelihatan apa? Masuk. Gak ada yang mau makan kepalanya ya? Enggak. Udahlah kamu. Gimana cara makan kepalanya? Tahu. Col manja. Ini tangan. Ya Allah, ada dagingnya guys. Salah aku di. Kamu yang salah. Sudah. Alhamdulillah gak ada pertanyaan. Sanggup. Apa minta bantuan Ida? Udah harus sama Ida. Harus bisa tantangan. Ini aku tadi kan tambah kecap. Sebelah sininya enak sih Pak. Oke. Daging semua. Ini loh soalnya kamu nyari daging. Wow. Wow. Mantap. Itu bentar bisa. Astagfirullah. Oh. Kan Alfa. Ayo gak ada anu ya pertanyaan boleh ya? Paha guys, karena paha itu entah gas. Minum tuh. Nah, katanya gak Nggak boleh kuat. minum. Itu kayak cairinya ke aku. Itu aja. Ya Reman. Ya tak. Dah, malah tambah stamina. BTW langka itu bukan punah ya. Langka itu kayak gimana? Apa bahasa Indonesianya tuh? Fit? Kayak kurang ajar. Bukan punah. Bukan punah. Nanti gitu punah gitu kayak apaan ya? Kayak homo sapiens ntar. Ayam punah. Alfa tuh suka keluar frame. Hah? Suka keluar frame kamu. Friend nggak? Bukan frame apa? Bukan. Perlu ditambah elegan yang duanya nggak boleh minum. Astaga naga. Mending pause dulu. Wes merah langsung merah. Sudah. Oke guys, jadi hari ini kita kayaknya nggak kuat, masih sisa segini, Ini guys. Tuh guys. masih sisa segini, Tuh dan guys. sumpah kayak enak banget, baru kesanak karena sudah kenyang mungkin gimana sih? Ini. Pedas guys. Mukanya. Nanti zoom aja. Ayo. Jadi udah gak kuat, udah mau muntah, durasi juga udah panjang. Sebenarnya tadi sudah meskipun kamera di offin kita sudah termakan, tapi gak kuat. Sisa segini sumpah. Udah gak kuat. Ini dilanjuti siapa? Aku gak tahu. Jadi thanks for watching. Jangan lupa. Subscribe, like dan Komen. Gak kuat Dan- sudah. share. Jadi see you video selanjutnya. Bye bye.